Күн күлүмэнэ күлүмэн бэргэн түөлбэ олоҥхотуттан быһа тардыы. Олоҥхотун олоҥхо да хаһан эбитэ буолла, ханна эбитэ буолла, буолбута эбээт адьаһыы ыраатта. Кыраман үйэлэр кэтэхтэригэр, быраман үйэлэр тэллэхтэригэр адьаһыы былыыр-былыр Тоҕус хаттыгастаах халлаан үһүс хаттыгаһыгар олорор үс аҕа бииһин ууга уутуйан олороннор эн-мин дэсиһэн эйэ-дэмнээхтик олорбуттар. Ол олороннор арай биир күн тыл-тылларыгар киирсибэккэ бурайсан, айдаарсан турбуттар. Аралланнаах айдаан онно тоҕо тардыллыбыт. Дьэ уонна ол кэнниттэн тохсус халлаан хаттыгаһыгар олоруктаах үрүҥ аар тайан ааккалары үҥсүү түһэрэннэр Биир аҕа бииһин ууһун баһылыгын сабарайдаан хааны бу орто дойдуттан үүрдэрин түһэрбиттэр. Сирдээн көппүтэ биллибэт, халлааннаан көппүтэ биллибэт. Арай биирдэ сабарайдаан хаан өйдөөн көрбүтэ. Адьаһыын сып-сырдык. Дьикти дойдуга кэлэн турар эбит. Ол туран өйдөөн көрдөҕүнэ, манна күнэ ойон тахсан баран киирбэт эбит, охтор маһа баранан бүппэт эбит. Байҕалын уутугар көмүс хатырыктаах аллыгырын охсор эбит. Көппүт көтөрө көччөх саҕанааҕыта үс күнү тохтообокко, аламай маҥан күнү көрдөрбөккө күһүгүрэччи көтөр эбит. Ол гынан аламай маҥан күнэ самаан сайын сатыылаан турдаҕына эргиччи тыган сандаарытар эбит. Маннык үтүөкэн дойдуну бу сабарайдаан хааммыт, үйэтигэр көрбөтөх буолан дьиктиргии сонургуу көрбүт уонна анаара орто турбут. Ол өйдөөн көрдөҕүнэ арҕаа диэки хайыспыта доҕор Суорҕан эһэ сыыллан киирэн сымарыттан сытарын курдук анысханнаах тыл аныйбатын диэн уулуу иили субулуут буор туой сырайдаах мырааннардаах эбит. Ол мыраан арҕаһыттан тус соҕуруттан тус хоту лиҥкинэс хара тыата субуллан барар. Хара тыатын иһигэр күндү түүлээҕэ, кыыла дьарҕата.